Biahalnak ṭha taktak bak ka si. E ka zawn e Hakha khuapi chung kan cawlcanghnak ti kha cu nan van theih dih kha si ko lai. E kanmah CDF Hakha in kan cawlcanghnak CDF Hakha lawng kan cawlcanghnak siseh cun CNA he i bawm in kan cawlcanghnak siseh mah pawl cun nan van kan nan theih dih kha van si ko lai. E ka zawn e dothlennak ah hin a bi bikmi ah pakhatnak kan chiah bik cu zei si ti kan cun mizapi hi si. E nan theih bantukin dothlennak ah hin mizapi le ka zawn i dothlennak a tuahmi hi ṭhen awk ṭhalo kha kan si. E Kawl nih khin cun ye ne nga an ti ti le nga ti le nga bantuk bak khin kan van kal ṭimi khi a van haumi khi si. E mah ti le nga kha ṭhen kha ralhrang nih an i timh bikmi cu si. E mizapi nih hin dirkamh hna hlah seh ti kha an i tinh bikmi cu si. E hi Hakha khuapi kan laknak ding zongah hin a biapi bikmi hi mizapi nan si ti zong kha pakhatnak te khan van langhter chih ka van duh. E mizapi dirkamhnak thawng in ka zun atu tiang dirhmun kha kan phan i hmailei zongah dir dirkamh chinchin kha kan van hau. E nan theih bantukin kum thong hnih le kum 20 le kum li kha raltai kum tiah tlang kan i tar. E kan i tar bantukin ral cu kan tei taktak. Keimah ka hmuh ning ah maw ral cu kan tei taktak natein teinak tling kha kan van phan kho rih lo. Zeicahtiah kan ti si khan cun ral tuk tik ah hin ka zawn a hmunpi lawng pakhat kha zoh awk ṭha lo. Hakha pengpi nih Hakha pi lawng kha zoh awk ṭha lo. E a pawngkham geography pawl zong kha van zoh dih kha a van haumi ka si. E atu zong kum thong hnih le kum 20 le kum nga kan kalnak ding zongah hin a geography pawl kha kan van zoh hmasa. E kan van zoh hmasa biknak a ruang cu mizapi ca zong kha kan tuaktan chih. Zeitindah ral kan tuk ah hin mizapi ca zongah thadam deuh tein le mizapi harsa lo tein Hakha hi kan lak khawh lai ti hi kan van ruat te mah bu kan van zoh chih i atu atu zong kha cawlcanghnak hna zong kha kan van tuahmi cu si. Em ka rak chim cia bantuk khin timhtuahnak kha a biapi bikmi cu si e ral teinak ding caah hin e mah timhtuahnak ah khan kanmah CDF Hakha lawng te hmanh hin Hakha langnak ding he kan i timtuah lai tiah saduh kan that e kan i timtuahnak ah khan hriam lawng kha si lo kanmah minung hrim kha hriam kan si caah khan minung zong kha kan i timtuah cia e mizapi nih ṭha tein na kan bawmh i na kan zohkhanh i bawmhnak tlamtling te um ah khan cun Hakha hi cu kanmah kut cungah um ko lai ti hi hika hmun hin van chim ka van duh. E ka zawn i Hakha laknak ding ca zongah minung minung zong hi tlamtling tein kan um dih. Kanmah CDF Hakha kan CDF Hakha lawng kha si loin kanmah Hakha peng chungin a ummi mano tampi zong hi atu zong kha kan van i chim pah hna. E Hakha laknak hrimhrim ah hin cun kanmah le kan si khawhnak ding cio in kan i teltum cio lai ti hi an hmurka in a chuak cio mi cu si. E mah ruangah hin Hakha hi cu kan lak hrimhrim lai. E ka zawn e an hnulei ti a kan dirkamhtu ding mizapi tu ti kha nan tlam a tlin paoh nan rian nan lim paoh ah hin cun a tangmi rian hi cu ka zawn dothlennak a tuah i hriam aa tlaihmi kan dihlak kan rian a si ti kha ka van leh khawh mi.